Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke uyawalidlwabevu ngumsindo ebile soma phaa umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke xa bebuzwa zindaba ngonondaba bebuza ke into yokubana ke kutheni na uBatman kunye noVelebhayi engasabadlalisi phaa uqela leKaizer Chiefs ke. Lo mqeqeshi lo ke nguBen Yosef uthe ke yena ke okokuqala nje into efuneka bayazi baleni kudlala iiplayers ezi-11 ama-reserve abe-9. Uphendule kanjalo kwela mqeqeshi ke wabuya wathi okokuqala nje yena ke into angasoze ayinyamezele into yokubana ke each and every press conference kuzabe kuthi kubuzwana nee-players ezingekhoyo nezingekho kwiKaizer Chiefs. Loo nto leyo ke yena ke ngeke akwazi ke ukuyinyamezela. Uthi into ebekumele uba yenziwa zezintatheli ke xa ucaba ke zinengxaki nee-players ezingekhoyo nezikhoyo phaa uKaizer Chiefs ke ngebeke beze ne-solution phaa kuFIFA anyuse ii-players ebaleni uFIFA kudlala ii-players eziyi-20 emveni koko uzotsho ke kuphele le nto yokubana banebuzwa ke ngee-players ezingekhoyo. Utsho kanjalo kumfana omdala waqhubeleka ngelithi xa kukho uChislet niyaqhubeleka nimbuze into yokubana uphi uVelebhayi, xa kukho uVelebhayi niyabuza uba uphi uChislet. Uthi yena le nto lokhathele yiyo kukubana ephendulana nemibuzo enjalo. Engumqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs umfana omdala uphendule kanjalo esithi ke yizani nesolution yokubana ke konzwa kanjani ukuze uFIFA nyuse ii-players ziye kuba 11 sure zibe yi-20 ebaleni emveni koko ke kuphele yonke le nto banebuzwana ngee-players ezingekhoyo. Utsho kanjalo umfana omdala uthi okokuqala ngaphakathi ebaleni kudlala ii-players ezi-11 ama-reserve abayi-9 kuphela. Ayikho enye indlela abangenza ngayo ke emveni koko. Uphendule kanjalo ke laa ndoda xa ibebuzwa phaa zintathe. Ndiyakhumbula ke iintathe zithe ke before ezothetha ndaziva zingqumshela zisithi yeyi lo mfolo akahlonipha akanambeko kwaye lena ithi ayihlalele ukumbuza kwaye lena ithi ayihlalele ukuthetha naye. Ucaba kuBen Yosef lo imbeko ayikho ncakasana phaa kuye. Ndike ndaziva ke intatheli ke zomzela phaa zithetha kanjalo malunga naye. Enye into ke mfana omdala eyabuzwa phaa kuthiwa ke njengoba abafana bengekho iKaizer Chiefs yayibathenge ineenjongo zokubana izokubasebenzisa futhi ke wonke umntu unomdla wokubabona besebenza bobabini uBatman noVelebhayi njengendlela bebesenza ngayo phaa kwiCape Town Spurs. uVelebhayi unemetshi esi-5 ngoku engasabonakali kwayena phaa kwiqela leKaizer Chiefs. uBatman yena ke akaphathwa akenzi neskwadi sibheke ezimetshini akabonakala umfana omdala kwakho ii-players ezi kuthiwa ke ziyahamba zibheke ezimetshini. Iintatheli ke zimbuze kanjalo kuBen Yosef into yokubana kuqhubeka ntoni na phakathi koBatman kunye ke noVelebhayi, kutheni bengabasebenzisi. Endaweni bakaphendule ke umbuzo ongqalileyo, impendulo engqalileyo ke umqeqeshi weKaizer Chiefs umnumzana uBen Yosef uvele wagwexa wanomsindo umfana omdala waphendula izinto zibona into yokubana ke bekungamelanga into yokubana ke ziphendulwe yi-professional coach ezazinto. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.